Khapangni ta hoktai bu khuksong jotono no hambai tei jotono no phung kaham hingke kaisa kaini kok sanai noroni bwskango haino hai kok hingke haise tabuk to jara je ah, Bangladeshi ba phatarni phai tongnai rok borok no 30 din ni bisingo no borok no checking khaijaknai tei borokni document nai borok no rohorjaknai hinui khnao amo khnamani wngkha 1971 ni simi jara je hapainai rok borok no rohorjaknai hinui chwng khnawi tongo hayadiba hinkhe ang uansukmani khe haise ang chajakha phiaba kaisa kok chwng abono saimanani nango chongdi judi seno tini thik mote khlai no rohorjak sinai hingka hingkai sini main tiripra o hingkai bomo haike action hajaknai amo chwng kisa swkang baria no sai mansukai belai kheno sao tamno hingke uansukdi tabuk suk jara o sini tiripra o to chwng jotono saimano sabo government no chalogoi tong saboni yago power tong hayadiba hinkhe tini je phatar haste ni phainai rok no rohorjaknai hinphano ang tamno uansuk tini sana thangka hingkai jephru checking khlaio afro ang uansugo tini bebak se phatar haste ni phainai ni yago mangse nini tripura rajyo o hinkhe jephru checking khaio afro tini kubui de borok checking khlaino ani uansukmung khe ahaise ang uansugo jara je sini tripura changui tongnai kwbangma no sinai rok ani sai okra chakra tongo narogo uansugui ni di abo ang to sai manya haifano chwng abono uansugui naikhe belai kheno chanai hinui tini phatar haste ni phaiui jara je checking khnai rok borok khlaikhe belai kheno hamnai hinui ang uansugo phiaba jara je tini je Bangladesh ni phainai rok borok no rohornai hinui samani abo jephru checking khaio abo bongroni borok jara Bangladesh ni phainai borok mamangse borok bai borok checking khalai bahaikhe borok no rohornai nungle nini borok no hamya de sano jibono hamya saklak omo hai hinkhe chwng abono tamo bomo haikhe khlainai ang to sai manya haifano ani uansukma khai hai tini phatar haste o to chongdi jar state o jotono minister wngthong nijer ni no hayadiba hingkhai nini o sini tripura o le sini power mungsa se kwrui omo hai chwng rang puisa no hamjagui tini kwbangma no hamya samung mangse tanglai tongo hinkhe ang uansugo omo hairok jodi seno wngui tongkha hingkhai abo jemon chongdi rui bo riyaswk hayadiba abono phatar haste ni bumung simingnai phatar haste ni no rwklaijaka hinui phiaba thangmalai bwswk torokmalai kwbang omo hai wngnai hinkhe ang uansugo norok omono bo kaham kai chaitokha hingkhai jara je sinai nungnai rok belai kheno chanai hinui ang uansugo tinini ani message obono hinkhe chaya wngui tongkha hingkhai ani kok ang norok ni sai aswk sia haifano norok khoma klai di tei nai tongnai ani khajani takhok tei bukhukchong tei ani subscriber rok norok no belai kheno hambai maruo tamoni hinkhe norok belai khe hamjakmani bagui tei norok ni bagui bo ang video khlainai kaham no sanai hamya no ang jibon phano saklak chwng kaham bai no tongna nango tamoni hinkhe chwng hamya bai tongkha hingkhai abo belai kheno chaya chwng phwrungnani kaham bai no phwrungna nango chwng hamya no khibiui kaham no sibui no chwng hinmani nango hinkhe tinini bagui aswk nang situng jotono no.
हामबाय।